The DC osaopa osafoka awatu ndi mawu amene amakonda kulankhula Saulo Chilima, munthu amene amatilimbikisa ife kuti Amalawi tikhale anthu oziyimirira patokha, ozidalira tokha. Chonde pamene masiku amene tikupita kuzisankho ayandikira, Amalawi osaopa osafoka, chifukwa siku limeneli pali anthu ena manjanjawidi amene akonzekera zoyipa kwambiri, amene akonzekera kuti chisankho ichi wina afune asafune koma iwo awine, pakana ayamba kukonzekera inauguration ceremony kumzuzu, kukonzekera china chilichonse ngati kapena mavoto awerengedwa kale. Koma Mulungu ndi wamphamvu kwambiri, Mulungu ndi wazatheka bwanji. Ndikufuna ndikupempheni Amalawi kuna kulikonse kumene muli, chonde osaopa osafoka, tulukani lachiwiri lino mwa unyinji, ndipo mukakavota mukaime pompo mukateteze voti yanu. Komanso ndikupempheni inu azipani zosusa, osafoka osaopa, mutumize mamonitors amphamvu amene akaone china chilichonse chimene chikachitike pamalo amene oponyera votiwo. Gemu yanu, malangizo anga mama wa uno, gemu yanu inu a opposition iyi ndi patale center ya pa constituency. Mukakangoponya pamene papa apa osayang'anirapo pa constituency pa, ndiye kuti mwathera pompo, chifukwa kuli mapulani onyasa kwambiri. Koma inu mukagadire voti pa constituency, marizasi aja mukawalembe, amwauze mamonitors anu asakakhale anthu osusuka, kukakhala zakudya zosiyana-siyana so friendly, koma ili filimu yokuti akakadya zimenezo azikagona. Chonde Amalawi tiyeni tituluke mwa unyinji, osaopa osafoka. Siku la chisankho ziko ili lizakhala lilibe president, lizakhala lilibe minister, aliyense azakhala munthu wamba, palibe zoopsezana. Anthu akavote munthu amene akumufuna, osakhala zokapanga za chinyengo, kumanyamula mabokosi kumatani. Iyo ayi, palibe zonyamula mabokosi ena, palibe zomatati kumanena kati uyu ndi wa polisi, wankulu wa polisi kapena wame. Osaopa iya ayi, wame wa polisi alibe ntchito. Inuyo mukuyenera mukapange sogolo la ana anu. Mizimu tunde muli zochitika zambiri. Ena tikunena pano atumizidwa ati akuanamiza anthu kuti ati tiyeni tizikulemba ni fetereza, ndipo chanzika chanu mmene momo muli fetereza matumba folo. Ndipo aja ako ankaanamiza anthu zana likuta pakali pano panda sisa fetereza 90 komanso 15. Anthu amene akufuna kukagula fetereza akubwezedwa kumashopu osiyana-siyana. Ndikumauzidwa kuti makufuna fetereza 190,000 pitani ku State House mukamugule kongo. Koma kumashopu kunoko ndi 185, 170 chakuti 150 fetereza uja nkanenedwa kuti wafika uja. Mukuyenera musamale makamaka amene ati aphese anthu ndi mafumu. Kuli mafumu ena osusuka kwambiri, motero kuti anthu ena mafumu ena kumangochiku alandira ma 10 million mafumu akulu, ndipo tundrama tuzaphweka ndi akuanyengerera mafumu ang'ono ngati magrupu ati ndi ma 20,000 ndikumanena kuti tiyeni mukavotere Chakwera. Palibe zomuchita dictate munthu kuti akavotere Chakwera. Munthu aliyense akavotere munthu amene akumufuna. Ngati munthu kukavotera Chakwera ukamuvotere pomufuna, osakhala popasidwa ndalama kapena pokakamizidwa. Ayi, mukuyenera musamale kwambiri Amalawi. Ndi chifukwa ndikukupemphani inu a opposition, popeza paja mwakulirana mitima, simukufuna kugwirira ntchito limodzi. Chonde katetezeni, ikani mamonitors amphamvu, makamaka ku Central Region, kusapite manyaka. Ayi, muuzane kumene koko nonse a opposition, mwakulirana mitima. Siku lokuti mulire lija ndi lili kubwerali, zili ndi inu mukatumize mamonitors ofoka kapena amphamvu. Koma ndikupempheni Amalawi china chilichonse chili bwino, Mulungu ndi wazatheka bwanji. Ndipo ndipemphe anthu amene mmapemphera zeni azibusa, osakhala azibusa fake. Ifaje kuli azibusa tu fake itu amene afika size yokangongola nawo nifi.
mbusa ndithu amene anazipereka kuti akatumikire anthu koma ndikumakangongola nifi ndikumalemera. Ameneyo ndi mbusa. Mbusa amayenera azikhala ndi anthu osauka. Mbusa amayenera azivutika limodzi ndi anthu, osakhala basi mbusa ndikumalemera, ndikumagula matraki, ndikumalemera, ndikumagula magamoto osiyanasiyana nyumba uko nduko. Iyayi mbusa weniweni sangatenge nifi. Mbusa weniweni amakhala ndi anthu. So pali anthu ena osusuka mafumu amene ati apwetekese anthu awo ongofuna ndalama, komanso azibusa ongofuna ndalama. Iyi ni nthawi imene ziko lino likuyenera likhale pamodzi lipemphere. Makamaka iwe munthu osauka, waona iwe osauka ndanga wakuuza osauka kunena kuti wandale amakufuna nthawi imene iyi yovota, waziona sopano zikubwera kumuziko, ndalamazo waziona. Ngati muli opusa mukavotera anthu amene wawa, koma ngati muli ochenjera mukavotere sogolo la ananu pomusankha munthu amene mukumufuna. Inu simwaona nthawi ya mafuta akupepesedwatu ndi amafuta. Ndikayang'ana m'Malawi munomo number 1 problem ni njala, kuchokera kunsanje pakana kuchitipa palibe nkhotakota pakana mchinji ndi njala. Koma amenewa opepesedwa malamu kuti apepesedwe anthu amene akugona ndi njala pakana pano akupepesedwa ndi amagalimototu. Magalimoto tikayang'ana amene ali nawo ndi anthu olemera okhaokha, koma iwe nzanga osauka malamu kuti president uja akanapepesa kunena kuti ndikukupepesa ninu anthu osauka amene mukufa ndi njala pakana lero, kufika saizi yomadya chiteze, kufika kukuje ni kuneno kwana kumafa ni zikhaze zinthu za poison. Malamu kuti apepesedwe anthu amene aja akupepesedwa ndi amagalimoto. Ungozowa kuti munthu wandale ni munthu oyipa kwambiri. Lero ndi alirira kwambiri alimi afoja ochokera chigawo cha kumpoto, ochokera chigawo cha pakati, ochokera chigawo cha kumwera makamaka ku Eastern Region. Alimi ambiri mukasungumu, munchinji, murumphi, kunzimba akulira chifukwa chokunena kuti ambiri afoja wa asunga foja wawo mabero ochuluka kwambiri pakana lero sanagudwe. Ndiye kumafusa kuti kodi popeza anthu akupita ku chisankho lachiwiri lino ndiye afoja wawo waalimiwa mukamugula liti? Pajatu mmanena kuti iniyo ndi number 1 supporter wa alimi, defender amene mukufuna kuti alimi azimva kukoma muziko muno. Kodi foja wawo ujayo mukamugula liti? Foja wawo wa alimi akuzunzika kopsha alimi afoja. Ndipo sindikudziwa kuti azabwere ni ndani kusogoloko amene azakhale nzawo wa alimi, monga amene anapangira Malemu Bingwa Mutharika. Anali munthu, anali president amene anabereka alimi onse muno Malawi. Alimi ndikumamva kukoma kuchokera kwa Kamuzu kubwera Bingu, ziko linkakoma. Koma ma president alero akuzunza anthu kwambiri. Akakhala alimi afoja aku Eastern Region ngati kumachinga, kuzomba, kuphalombe ndende, agalu okhaokha, even olo alimi athonje tikunena panoko chigawo chaku Chikwawa uku, alimi athonje akuzunzika kopya. Ndipo ndizomvesa chisoni treatment imene amalandira anthu amene wawa amakhanga disali so Malawi momuno, amakhanga disosia Malawi ya. Choncho ndikualirira alimi amene wa afoja chifukwa cha treatment imene apasidwa. Anauzidwa kuti mjinsika wa foja wasekedwa, kena kuchifukwa cha kampeni akunena kuti aitause gulanso. Pano pati kunena pano alimi ambiri adakali ndi foja wawo sana gulise. Anthu ena amene ndikufuna ndi alirire mama wawo no ndi ma pensioners ochokera ku ame, maziphunzisi, ma civil servants ambiri wonse ochokera ma department osiyana kha ku hefe komanso even olo aku adimaki amene ali pensioner ndi amene ine ndikumulirira padakali panopa. Aku polisi anthu amene wandalama zawo sakulandira pakana lero. Anthu akuvutika kopya, ena ali ndi matenda angonagona, ma BP, ma sugar ena tikunena pano pakana afika pomwalira. Ana awo ndi akazi awo sana enjoy china chilichonse, sana aone khobi lina liliyonse.
koma ukamamvesera anthu amene akunena kuti ati ndi anyake a ziko, amene akulitenga ziko lingati lawolo, akamalankhula apopo pa msonkhano kapena nthawi ya kampeni iyi, akuzitenga ngati ni masenti kwambiri, akuzitenga ngati ndi anthu amene ali ndi chilungamo. Koma tisanamizane, anthu akuzunzika kopsa, mapensioners akuzunzika, andi sindikudziwa kunena kuti kodi chimene chiti chichitike ndi chani. So inu anthu amene muli mboma, mukamapanga zinthu zanu, muzipanga zinthu zanu mukuganizira kunena kuti miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri amene ali mapensioners akuzunzika muno Malawi, akuzunzika kopsa. Ndipo tikautenga umoyo wa anthu amene wawa ambiri wa akudwala matenda awa osakhala chifukwa chakufuna iyayi, koma akudwala matenda awa chifukwa chakuganiza, chifukwa cha treatment imene amapereka andale. Choncho ndimafuna ndi alirire anthu amene wa mapensioners akuzunzika kwambiri. Mawu anga omaliza lero ndi warning imene ndikupereka kwa inu nonse amene mukuyendesa zisankho, makamaka inu amene mmachedwa kuti ma presiding officers. Nkhani kumveka zosiyana kuti mapasidwa ndalama za nkhani ndi cholinga kuti ati musokoneze zisankho. Muziwe kuti Amalawi akuyang'ana so closely, Amalawi ali cheru kuyang'ana kuti zisankho zimene zizikuyenda bwanji. Ndamva chisoni kunena kuti zulozuloli kumalembo kukasiya amafumu anayitanisa anthu awo ndikuwauza kunena kuti kunoko kukasiya kumalembo, sitikufuna wina aliyense azavotere APM, sitikufuna voti ya APM. Afika popseza kunena kuti amene ati akamvotere Peter Mutharika akaphedwa konko. Ndipo padakali panopa aziwitoku nawo kwatuluka zinyawu zochuluka, zinyawu zikuyenda paliponse, zinyawu kuopseza anthu kunena kuti kukasiya kumalembo pasapezeke wina aliyense okavotera APM. Amene atakapezeke akuvotera APM akaphedwa pa center pompo. Ndipo kuli buno ati usayerekeze, kuli buno ngokhala kwanu. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri mu democracy, kuti anthu mwafika sobano pomafuna kumaopseza anthu chifukwa chofuna kuteteza voti. Kukuchitika ma activities oopsa kwambiri ukunja kukukada mu mzinda wa Lilongwe, chifukwa chofuna ati Lazarus Chakwera awine zisankho. Ndizoopsa kwambiri, ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti munthu okuti amazitenga kuti ati ndiopemphera lero li akufuna abwerese tera muno Malawi. Choncho this is not welcome mu democracy, kuti anthu ena ake azika adulira anthu ena ake malire kuwapera anthu ufulu wa zimene akufuna kusankha. Kodi zimene zizi mukupanga kukasiya kumalembozi, inu mafumu akumene koko anati azipanga mafumu amadera ena simulira. Ndeti kanangoliga wanapo tiziko likuna kuti likhale mu federal system, koma zoopsezana ayi kumauza anthu kunena kuti tizakakuphani pa center pompo. This is very, very unfortunate. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, D.A. Mabuka, Block 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.